Keker ya. Mentang-mentang jadi RT, semena-menanya banget nyuruh warga. Segala gua disuruh bawa cucur, nyari cucur. Kan susah banget nyari cucur sekarang mah. Ngomong RT, dia mah kerjanya rebahan doang udah kayak bayi 3 bulan. Gua kalau dia bukan orang jompo juga gua kagak mau suruh-suruh gini. Lah, buset pakai dikunci lagi. Bacakra. Bacakra. Tibang ada motor odong-odong dong, gerbang pakai dikunci, takut buat hilang. Bacakra, hei. Ah, gua naik aja dah. Hey. Ah, buset, cucur, cucur. Oh no. Susah jadi RT. Bacakra, Bacakra, eh. Bruh. Ada yang manggil-manggil gua. Suaranya kayak suara si Duren. Nah, dulu dah tanggung. Bacakra, woi. Lama amat dah orangnya. Buset, ngapain kali di kamar mandi? Bang Cakra! Oh, wow, lu. Ganteng amat Bang Cakra. Wah, kayak itu. Kayak siapa? Pajar Sad Boy. Siapa kayak sedih mulu. Suwe lu. Nih, udah lu. Senang tuh. Oh iya dah. Oh itu sudah nih. Nih kembalinya gopean 2. Oh, 1.000 doang kembalinya. 8 rokok berapa itu udah? Cucur cebang 3 sekarang langka. Bener lu, ngombe nggak lu? Nah, buset, RT kagak pejabat sama warga, ketahuan jadi RT korupsi mulu ya. Hey. Muka lu bukan muka orang jujur. Udah. Lah kopinya mana? Lu kagak beli kopinya? Kan tadi Bang Cakra katanya yang nyediain kopi, saya suruh nyediain cucur sama rokok, gimana urusannya sih? Ini yang beli apa gue yang beli jadinya? Kan tadi saya bilang mau gantiin duit Bang Cakra nih. Oh iya. Nah, duit buat ganti Bang Cakra saya beli beginian. Ya, buset, oh, no. Duit buat anak gue bayaran itu. Udah gue nyuruh kopinya dulu lah. Ya gila aja. Ya. Lu kopi apa susu? Kopi hitam, rada kentalan, tidak diaduk. Oh kali nyusahin banget minta susu. Gila, berat banget ya. Aduh, oh, Masya Allah. Ya iya teh. Nah begitu jadi RT mah ya rajinan. Jadi tahun besok pemilihan pilih lagi. Bisa banget lu, ayunya lu. Nih tuh lu kopi, kalau gua mah susu jahe. Wadaw, jahe. Susu jahe tau. Susu jahe apa? Susu jahe, susu jahe. Kata aja jahe. Mana lagi lu ngopi sama cucur lu? Ini kopi lu gak boleh aduk tuh. Enggak, saya mah demenan kagak diaduk. Enggak diaduk. Iya, jadi enggak manis banget. Gua cobain coba cucurnya enaknya itu. Cet. Cobain aja. Gua mau makan tengahnya doang, pinggirnya keras, gua kagak doyan. Iya. Kita sendiri gua ya enggak? Oh iya. Metik. Metik, enggak ada giginya. Lah, itu suara lato-lato di mana, Bang Cakra? Lato-lato. Itu mana kagak ada sih? Nggak ada yang main. Hah? Oh, buset. Gigi gua beradu. Gigi beradu kayak lato-lato. Soalnya lu. Ya maklum deh ya nggak? Iya. Namanya orang udah usia lanjut. Makan. Ya. Si Cocok kemana biasanya lu? Malu mulu si Cocok. Allah, saya lagi males banget sama dia. Kenapa? Udah hawanya lagi gedeg aja. Si Duren deh kemana ya? Gue nyari di rumahnya kagak ada. Dia dicariin kagak ada. Dia kagak dicariin dia nongol kayak UFO. Aduh. Jangan-jangan ke rumah RT Ogel nih. Pasti nih ke rumah RT Ogel nih. Gue ke rumah RT ah. Ada kan udah ya? Buset, itu dia orang itu, gue cariin lu. Dia. Buset. Temen lu no. Cocok. Si du apa? Yang bentar lagi dapat duit uang kaget. Yang tangannya ngepel aja. Itu dia. Ngopi kagak ngajak-ngajak, gue mau nyariin lu. Gue nyariin ke rumah lu kemana tahu. Ah. Lah lu bangunnya siang mulu, rezeki lu dipatok dinosaurus lu. Buset, dinosaurus, ayam, ayam kate kali. Sini sini mari lu. Masuk. No, masih ada no rendeman anduk. Ini buka kok pintu, buka. Gimana mau masuknya? Dia pakai lewat pintu, gua males bukanya. Udah lu naik aja kasih Duren aja, naik aja. Ya, naik. Kayak maling aja naik-naik. Ah, jangan kalau bukan RT mah, ogah. Ini mah gua. Ya, sini aja. Gua mau nyariin lu, Ren, ke rumah lu. Lah lu tari bentek ya. Buset, masih tidur aja. Oke, Ren, bro, Ren. Ntar jadi Ya. aja, Ren. Ayo, ayo. Biarin, saya mau main-mainin si Cocok. Bocah pelit. Loh, gua nggak dibeliin kopi nih. Ah, seger banget, Ren. RT. Coba. Woi. Tuh. Ya Allah, untuk apapun yang telah terjadi kemarin dan hari ini, lapangkanlah hatiku untuk menerimanya. Demi kebersamaan kita. Tenggorokan kayaknya lancar nih. Buset, dia bukan gimana ya? Ini cucu tinggal satu sama gelas. Lu mau ngocok? Mau lah, RT. Saya segini doang ini. Ya, tinggal satu doang. Apa dah? Nih. Ya Allah. Gua segini doang dibaginya. Tinggal tiga malam. Cok. Kopi. Kopi bagi dia nih dikit nih. Siap. Baik. Orang sama temannya. Ada rambut lagi. Ada rambut. Sendoknya ada rambutnya. Orang sama teman mah berbagi apa? Orang mah lagi lu main ketemu main yang ngayak pengen kopi tapi lu lenggang. Lu pengen kopi mah beli kopi tuh kayak gua buat cucur tadi sama rokok. Wow. Lu gua keluarin duit. Duit gua PM 2 ketiban jempol juga cantengan. Emang kemarin gua tadi di sini. Lu ngopi? Mau. Aku nggak punya. Mau. Nah, lu lihat tuh dispensernya udah panas belum? Iya bener nih. Iya. Kopinya ada gak? Ya udah lu lihat noh di dispenser udah panas belum? Gua ngopi gak rezeki kan tuh. Hah? Tapi aja gesit lu. Ada di kopinya. Bang, kalau lampunya hijau apa kuning itu artinya apaan, Bang? Kalau hijau kuning mah setahu gua kalau kuning itu hati-hati, kalau hijau jalan begitu. Buset, itu mah lampu merah, Bang. Aja juga tahu. Itu mah ini dispenser itu lampunya udah kuning sama hijau. Itu udah panas apa belum artinya? Coba aja lu pegang dispensernya udah panas belum? Coba sono. Oh, gitu ya. Ya udah dah. Udah panas belum ini ya? Buset. Bang, panas, Bang. Si Cocok kegerowan mulu ngapa sih tuh? Ribet banget ya. Bang, ono airnya udah panas sono. Nah, airnya udah panas, gua menyuruh juga dispensernya udah panas belum, bukan airnya. Lagi emang dasar kopinya juga kagak. Jadi kopinya kagak ada, Bang. Buset.